Tuni Sunday North East a kakimanchah nung gavetsah kit tauving kate. Say hi, hello. Hi. Hoilai gam mang nia nom ham nang hi? Tuni jouse jingkah kona kahol, kahol, kahol la hile tua hi. Na changsa lai, somewhere in North East India ka gahol doh le. Hoilai mun ham kati ahile tu le tu a, akimanchah na hi, ngakul kom a na kimangcha hi so. Hoilai ngakul ham vang chu kin mo seidoh tapon te. Teng le, hiche nupi hi, mi nasa kha e kati chu, thingbah sese jong hi. Ana ban lham chai jeng, nasa mong mong jeng e. Mo mi ahipoi, ama vang ho. Jan hiang thei pala phunga kitah doh a o. Aho chim jen jun jeng, tuni gave kit u te. Tho sese hi. Ana ban khet lha soh kei kit jeng. Nasa mong mong jeng kate ve jeng. Ipi thei ham nahet nom uva ahile. Thei hi. Ipi dam English ha? Ha? Foot scratching. Acha, acha, acha. English a thei hi foot scratching ati chu. Nang English nga thei te thei hi chu. Ni sei lo ta. English a foot scratching ti te na. English a dinga hi kaboi lai tau hi chupa hi. Hin le doh di kati a kaboi in ta keiho hi. Nasa mong mong o. Ahoi thei dan dan hin ve jeng uvin. Tho sese in ipi pi a kan sem kit diu hitam. Ol ding hin ve kit tau to, tuna ding chan ga ngau tin, nabon chu kei. Happy blessed, happy Sunday, blessed Sunday, ti kit tau te, bye bye.